Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Mootichi baxantino roduuwi amuwi annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxalloyi konni daninni Maganu qaale xiinxallinanna Maganu kaa'lannanke ledoyi keeshshinoommo. Xaa geya kaa'liyonke daafo anninke maassaminoha ikko. Mootichu eltoyi techo leekki xiinxallo assineemmoha ikkawo Izranna Nehemi maxaafi aana yaate. Techo birxichinke yaannohu albano qummi assinoommo'ne. Tenne xiinxallote borrono addi addi daninni afidhinara teessobba xiinxallonke uminna gumulo aana worra hee'noommo'ne. Techo birxichi yaannohu The Reading of the Word ወይም qaalu nabbawa የቃሉ ማንበብ yine la'nammora dandiineemmona tenne konni birxichi aana addi addi hedo kayinsanna techono paaster Beyyene Baraasihu ledo Maganu qaale xiinxallinanna sunfeemmoha ikkawo. Maganu addi asse kaa'lannonke gede techo umo assine ane ledo huuccatto assi'neemmo. Huucci'no. Annankenna mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, ayirrado qaalekki oottonkeno daafo galaxxineemmo. Annankenna mootichanke techo xiinxallonke giddo ati sa'e wodaninkera coyi'rattora, hedokki widira iillishattonkera, qaalekki baxillenna qaalekki nabbawa, qaalekki macciishsha heeshshonkera batisattora huucci'neemmo. Macciishshaanonke addi addiwa noota ati hasidhaohe coye baalu aana leeltayi kaa'lattora, gobbanke daganke addi assite la'attora, keeruyi atootu xeeninni towatattora huucci'neemmohe. Maassami Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa, techo qummeessu basenke noohu Nehimiya settetenna settete aanaati. Maganu qaali yaannota albano assineemmonte gede Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni nabbambe ka'ne xa'monna dawarote widira hinge e'neemmoha ikkawo. Ingilizete afiinni nabbaweemmo. Okay, I read today's scripture verse, the book of Nehemiah, chapter 8, verse 8, from New King James Version. So they read distinctly from the book in the law of God, and they gave the sense and helped them to understand the reading. የእግዚአብሔር ቃል የሚለውን ነህምያ ምዕራፍ 8 ቁጥር 8 ላይ እናነባለን። የዛሬው ጥናታችን የመታሰቢያ ጥቅስ ያለው እዚያ ነው። የእግዚአብሔርንም ሕግ መጽሐፍ አነበቡ። እዝራም እግዚአብሔርን ማወቅ ያስተምርና ያስታውቅ ነበር፣ ሕዝቡም የሚነበበውን ያስተውሉ ነበር ይላል። Sidaamu afiinni Nehimiya settenna sette togo yaanno. Maganu seeri maxaafano nabbabbu. Izirano Magano afa rosiisaonna egensiisaonka yawo. Dagano mannootuno nabbabawore wodanchitawonka yawo. Tenne aana addi addi hedo kayinsayi xiinxallinanni sunfeemmoha ikkawo. Maalalsiisawo daninni loosu lowo qarri lowo mereeroho tuncu yiinonsarino heeriha ikkiha ikkiro danchu daninni leekki aganira goofiyota Maganu qaali kulaanke. Nehimiya 2:14 la'neemmo woyte huxxu Yerusaalamehu goofi saanqu danchu daninni basesira uurrita albinkuyi insa qarrissayi noo daga uminsa maala'litu yawo. Loosuno Maganuyi massagameyoha Maganuyi loosameyoha ikkeyota affu yaannona hagiirsiisaaworicho ikkeyota la'neemmo. Hakkiinni sufe maatiyya ikkaahu yinayita la'neemmo woyte kuni ikkeyohu leekki aganiraati. Lamalki aganira mannu baalu hatte gobbara Yerusaalamete giddo noo manni baalu mittu manchi gede ikke hatte insa gamba yaanno basera mittu manchi gede ikke gamba yaannona hanni paaster xa'mo'ya kowiicho hanafeemmo. Mannu gamba yii yinanni woyte mayyaate? Mayira gamba yii? Konni qarqara Maganu qaali yaannota haranchuyi worattonke. Tini gambo Izirinna Nehimiyaho hakko noo manni woshsheenna amme gatina yineenna gamba yiteyo gambo dikkiteyo, wonay gamba yitawo barraati. Lamalki agana ayirrisateeti, insara ayyaana ayirrissawo barraati. Hakku lamalki agani umi barri ayyaanaho yaatena hakkuyiraati gamba yiteyohu. Hakko mitteenni gamba yitu wote daga uminsa hizbe yaate. Izira Maganunniha higgete maxaafa abbite nabbawinke yite xa'miteyotaati la'neemmohu. Koye addircho la'neemmohu maati? Lowote koye wongeela tamaarsiisawo mannaati. Qeesootaho hizbe qaale kulleemmo'nena macciishshe yaanni hizbe kakkayisaahu kakkayissaari qeesootaho. Xa koye la'neemmo wote kayinni daga umise qaale kullenke yite Maganunniha qaale tirrenke yite xa'mitanna la'neemmo. Xa'ma calla ikkikkinni uminsa qaale kula wote uurraaha darga qaale xa koye maxaafa nabbawaahu Iziri uurraaha darga gottino darga masalaalete gedeeha loosse qaale macciishshate lowo geeshsha hixamanyite ofoltiyota la'neemmo. Uurrite macciishshiteyo yaanno. Konne qaale nabbawi wote soodo jammare hawarra geeshsha nabbawiya. Hakkoye qaale macciishshitahu uurriteeti, diofolteetina uurriteeti. Mulesi guraanna qiniiteenni kaa'litaasirino. Isi lee saate wo'ma anabbawe dandaannokki daafira anabbawa kaa'litaarino isi tirawo yaate. Qaaleho noonsa yorto la'e. Xa beetekiristaane marreemmo wote mito mito wote mitte saateetilla keeshshineemmosina hatti mitte saate nafa batidheennanke saatenke tonne hinge la'neemmo. Manchu kuni diuurrisaawonso hiittooti yineemmo sabbakawo mancho hatto tanna macciishshineemmo. Soodoye jammare hawarra geeshsha maxaafu nabbawama koye Izri maxaafa koye la'neemmote. Higgete maxaafa. Kuni higgete maxaafa yinanni wote di tenne tonnenta hajajo hige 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 ise kulayino yaa ikkikkinni higgete maxaafaati yinannihu maxaafi onteho. Zefixiratinni kayise Zedaagimi geeshsha noo maxaafaati higgete maxaafaati yinanni. Hakkiicho xa maati xaafaminohu? Kalaqamu taarike hakko xaafantino, alameetto kalaqantino, Abiraamiu taarike hakko xaafantino, Israeelete ooso borojjimmate shoole xibbenna sajjoo diro heedhuta, Maganu Feriooni asse qaxxaase fushshita, Baaru lamewa beehamiti, kinchu giddo wayi fuliti, iimi sagale dirtiti, hizbensa taarike baala hakko tsaafantino yaate. Na Maganu anga la'awote likkete aleenni Maganu qaale hasidhinota la'neemmo. Sammite macciishsha calla ikkikkinni xa koye la'neemmote huwattiyo yaanno Maganu qaale macciishshitinoha huwattiyo yaanno. Huwattiyo affiyo yinayiri wodaninsara eonsa yaate. Kuni ikkinohu Iziri dayi gedensaanniiti. Iziri Maganu qaale seekke egennino manchooti. Qaale egenna calla ikkikkinni afino qaale wolootahono rosiisate dandaanno manchooti. Hattoo manchi tamaarsiisaa wote, hattoo manchi rosiisaa wote mannaho mannu Maganu qaale roorse baxayi ha'rawo yaate. Roorse baxayi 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 ha'rawo. Na Maganu qaale macciishshate noonsa baxilli kaajjayi harihu kuni Iziri daye qaale tamaarsiisihu gedensaanniiti. Maganu qaale tamaarsiisa hasiisa. Bashsho ani shiimu no moote beetekiristiyaane ha'ne neemmote ayi hanni agarre sambatu timirte gooffona neemmohu isino. Balaxxe sambatu timirte gooffona. Hakku mayiraati? Ani ilamoommohu gaxareteeti. Sambatu timirte hatti kabbaadete. Anabbawanna tsaafa egentiyori hakkawote lowo geeshsha dino tamaarsiisawo dino. Konnira ani xa shiima ikkoommo daafira qaalu baxilli aje aje hariyo yaate. Seekke kulaahu nookki daafiraati. Maganu qaale tire kulaahu heeraa wote qaalu yortono hatto fa'nantayi hadhawo yaate, lexxitayi hadhawo yaate hizibete. Na qaale hasiisawo, qaale hakkoye kayinni tire kulaaha Iziri gedee mancho hasiisawo. Hattoohu heeraa wote qaale anabbawate noo yorto lexxitayi lexxitayi hadhawo. Na kunni manniwiinni tamaarreemmoti qaale tamaarsiissenke yite tamaarsiissariwa marte uminsa xa'mituta mannu baalu la'awo gede gotti yee uurre tamaarsiisawo darga qixxeessita. Seeda yanna Iziri Maganu qaale tamaarsiisaa wote mannu kuni daafurikkinni uurre qaale macciishshitaati la'neemmohu. Hakka wote noo maxaafi xa ninke maxaafi gedeeha shiima maxaafa dikkino. Dunke ha'ne ha'nanniho yaate. Na biraannaho. Kore xa Iziri mule ofollino manni konne maxaafa duha kaa'la yaate. Lee saate wo'ma duhate hakkoye maxaafa dandaanno. Na barra wo'ma duha dandaanno nookki daafira dunkanniho. Ha'nanni wote harrete hogombe likkete alee jawaho yaate. Xaanxoonniho saadate goginni loonsoonniho. Na xa ninkera maxaafu shiima anga la'ne ha'neemmo. Hakko hee'reenna nafa maxaafa konne adhe harate noonke filaagote shiimate, hasatto shiimate. Na Maganu qaali mine'ne wodhitinoonni daafira, barkidhine goxxinoonni daafira, su'niissinoonni daafira ki'ne akkate dandaanno. Mito mito wote bashsho ilamoommo akkawaawera mannaho xiwamaa wote Maxaafu Qiduse su'niissinsanna afoommo. Su'niissinoonni daafira assaari dino Maganu qaali. Umaalloonni wodhine gonxoyi daafira dikaa'lawo. Barki'ne gonxa ikkikkinni giddora eate egemmamateeti hasaawo. Togo corqine egemmineenna wodani giddo e'eeti ikkina kaa'lawu. Barki'ne gonxeennanna su'niissinoonni daafira sheexaanuno difulawo, xiwanuno dihurawo, wolqa noohu egemminayi intayi woteeti yaate. Xagichu gede xagicho xa barru sase egemmitinara uyinoonni kiniine barru sase gine la'iniro umaallo wodhisine goxxino xagicho xagicho ikkate dandaanno. Xagichu giddora e'e mundee'ne giddo karsama woteeti kaa'lawo yaate. Na Maganu qaali hattooho. Maganu maassi'roe paaster, dancha gede assiteeti tenne woroottonkehu. Baxantino roduuwa, lowo geeshsha maalalsiisaa coyeeti. Hakko manni Maganu qaaliwiinni xeerti're keeshshino mannaati, borojjimmate keeshshino mannaati. Hakkiinnino daye yannara loosu amadamino mannaati. Huxxa huxxate, saanqa loosatenna addi addire assate. Hatte yannarano Maganu qaale macciishshayi rosayi nooha ikkiro kayinnilla amadamino mannaati addi addi coyinni. Loosonsa guxxi woyite kayinni bayiru loosi gate noota huwate kae hanni Maganu qaali dawona, hanni Maganu qaale nabbambo yiinota hiittono nabbawiyoro paasteri dancha gede assite woriyonke daafo ninke giddono hattoo hasatto hattoo baxilli Maganu qaali daafira heerankera kuni qaali kulaonke. Maganu maassaminoha ikko. Paaster Maassami suffawo xa'mo'ya qaale nabbawanna macciishsha Maganu seera nabbawanna macciishsha lainohunni wonano kayisoottona hanni ledattonke hedo nooro haranchi worattonke. Xa Maganunniha mine minte gudduhu gedensaanni Iziraho mannu wodana minaati jammartino. Mannu wodani minamaahu kayinni Maganu qaalinni. Maganu qaale soodono barrano hashshano intayoteeti jawaantayi ha'nannihuna hakkoye affino daafira xa koye mannu uminsa xa'meenna Muse maxaafa nabbabbino. Muse maxaafaati yinannihu Zafixireti kayise Zedaagimi geeshsha noo maxaafa onte maxaafaati yaate. Nahimiya 6 na 3 la'neemmo wote soodoyi jammare barri geeshsha nabbawiya. Soodoyi jammare 2 saate geeshsha, 2 saate, 2 saate mannu uurre Maganu qaale kullanna uurre takkawote macciishshahuna Maganu qaale uurre macciishshiyo 2 saate wo'ma kawa ka'a gikki. Maganu qaale macciishshate noonsa hasatto leellishanke kuni. Zedaagimi maxaafa 4 na 1 2 na 3 la'neemmoteno Muse Israeelete ooso konne maxaafa jawaatte la'a jawaatte nabbabbawo gede kuliyonsata afiinsa baxxaakki gede kuliyonsata la'neemmo. Iyyaasu 1 6 na 9 la'neemmote kuni maxaafi afiikkinni baxxoonkehe barrano hashshano konne maxaafa nabbawi. Waajjitooti kaajji jawaati yee Muse Iyyaasura ati xa konne looso Muse gedensaanni Israeelete ooso massagaraati Iyyaasu. Kunni loosi aana ati dancha gede gumulamahera dancha maricha ikkate hasi'rittoha ikkiro kuni maxaafi afiikkinni baxxoonkehe yee kuliyoota la'no. Mazmurete maxaafa fooliishsho 1 la'neemmoteno maassanteyoreeti kuri yaanno. Konne qaalesi Maganu higge barrano hashshano anabbabbaari hakkuri maassanteyoreeti. Hizqeeli sajjina 24 la'neemmote Maganu haaqete ajuujatenni Hizqeeli miqqa wo'mitiyo darga hariyo. Miqqatti woganesi isi manni miqqaati. Miqqa calla mannu miqqa yaate. Hakkiichinni tini miqqa galagalte heeshshote heedhakka yee xa'miyosi. Ateeti afoottohu yiino. Tenne miqqara qaale kuli yee hajajosi Maganu Hizqeeli. Miqqate hakkiichinni Hizqeeli uurre miqqa tenne miqqa Maganu qaale Maganunniha qaale macciishshe yaanni qaalesi gotti asse miqqate qaale kuli wote hatti billaalte noo miqqa mitteenni gamba yiteyota la'ne mitteenni gamba yiteenna maalu eeyonsata nigga afidheyota manna labbiyota ati la'neemmo. Hakkuyi gedensaanniiti bubbe daggawo gede yeenna bubbe Maganu ayyaana daggenna hatti miqqa gottitiota la'neemmo. Hatti miqqa xa mitteenni gamba yituhu Maganu qaale Maganunniha qaale macciishshe tee miqqa tenne miqqa yeenna miqqate qaale kuliyotaati la'neemmona Maganu qaali miqqa nafa ayyaaname heeshshonsanni billaalleyo manna mitteenni gamba assawo yaate Maganu qaali. Na xaqlaala xa koye misaalete maxaafano lawishshu maxaafa tonaa honse lemoote la'neemmote Maganunniha qaale macciishshe amaalesino macciishshe yaanni coyi'rawo. Na Maganu qaali Maganunniha qaalesi seekkine macciishshinammoraati hige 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 macciishsha calla ikkikkinni anabbawa dandiineemmori anabbambammora macciishshate calla dandiineemmori macciishshinammora wo'mu wodani macciishshinammoraati fulaankeho yaate. Na hakkuyi gedensaanni Iziri konne maxaafa nabbawa huwatteho yaanno. Maganunniha qaale seekke tirahu hee'rawote huwata daggawo. Maganun qaale hasatto heedhawote no mannu seekke Maganunniha qaale hixamanye hasi'rawote Maganu ayyaani no hakko no yaate qaale hakko tirate እና ikki wote mitteenni gamba neemmo wote poletiku daafira hasaambe wolere hasaambe qaale anabbanbummokki ha'nummoro waagu dino. Kiristiyaana ikkinoommori konni qaalinni gambonke baala kunni qaali aana uurtinota ikkateeti hasiisaankeho yaate. Sabbankeemmori ikki wote konne qaale haa'ne fulateeti ninke uminke egennonna uminke qaale ikkikkinni Maganunniha qaale kullammoraati so ninke Maganu soyinonkehuna mito mito qaalu haweemeenna mannunnita taarike hasaambeemmoti no. Beetekiristiyaanete nafa qaalu anabbawammakki woti noona qaalu yaannota qaalu ledooti yannanke sayisate hasiisaankeho. Tenneeti koye nooti. Paaster Maganu maassirohe dancha gede assiteeti woroottonkehu. Mannu kuni maccansa oye wodanansa oye Maganu qaale macciishshootaati la'neemmohuna. Mitte gee maricho nabbawummo manchu mitu qaale kulayi Maganoho wodana'ne aha hasidhinayi? Baalunku hasi'neemmo. Hakkiicho noo songono ee Maganoho wodananke oa hasi'neemmo. Hiissitine uyitinayya wodana hige giddo fushshine diuyinayi? Maganoho wodana oa yaa mayyaate yaannota xawisay mayyi? Ingilizete afiinniitina Maganoho wodana'ne oa hasidhiniro wodani'ne wodana uuyye yii. Give the heart of your heart. Ma Ingilizete afiinni wodana woyim heart tsaanfayi woyite H E A R T yineeti tsaanfayihu. Konne wodanaho woyim heart yinayihura wodana yine la'nayi woyite mereeroho noo sase fidale la'nayi woyite E A R woyim macca ikkitawona Maganoho wodananke oa hasi'neemmori Maganoho maccanke oa hasiissanke yaate. Komanni gede Maganu hedo, Maganu seera, Maganu halaale macciishshineemmoha ikkiha ikkiro wodanankeno uyineemmo, heeshshonkeno aa dandiineemmoha ikkinota la'neemmo yaate. Maganu maassirohe paaster. Suffawo xa'mo'ya lamete gattaoeti lamete giddo umi xa'mo'ya konni qaali nabbawamanna tittirama daafira reading and interpreting the word yitawo hedo aana hanni Maganu qaali yaannota haransite worattonke. Umiti Maganu qaale nabbawate, layikkiti kayinni qaalu tirooti. Maxaafa konne maxaafa calla sammine anabbambeenna maxaafa huwatate didandiinanni qaale tiraa hasiisaa rosiisaa no hasiisaa yaate. Likkete konne qaale uminkera nabbawateeti hasiisaankehu. Umitite. Uminkera nabbawa hasiisaona wole kaa'laankehano hasira hasiissaanke. Konne qaale tirre tsaanfoonni maxaaffa nabbawa Wole Maganu qaale afinohanna qaale rosiisate worroonni rosiisaanchohano ha'ne isi kaa'lono hasi'ra hasiisaate yaate. Ka'a wote maxaafa sammine calla anabbambiro mito mito wote sodhiyo doogo harate dandiinanni. Mayyaanno yine tirosi afate hasi'no hasi'ra hoongiro. Marichooti hasiisawo xa konne qaale tirrayi wote? Umiti huuccattote. Umiti huuccattote. Wodananke fanne konne Maganu Maganu ayyaaninni borreessamino maxaafa Maganu ayyaani umisi tiraawonke gede seekkine huuccatto assate hasiisa umiti seeti. Qaale tirate hasiisaareeti yaate kulayi noommo. Nabbawa calla ikkikkinni qaalu tiro fiche safate huuccatto hasiisa. Huucci'nanni wote Maganu xalala wodana aannonke gede, Qullaawa Ayyaana soyanno gede konne qaalunnita tiro leellishaanke, egenno aannonke gede huucci'rateeti hasiisaanke. Mitte huuccattote. Layikkiti qaalesi seekkine sammine mulla aana aana calla ikkikkinni seekkine nabbawate. Mito mito wote afiinkenni maxaafa la'nummokki afiinke yinammo geeshsha memorayizete yineemmo Ingilizenyu. Afiinke Maganu tenne alame mulla baxiyona mitto beettosi sayise aa geeshsha isi ammantiyori baalu ba'aaki gede hegere heeshsho afidhawo gede ikkinnina Yohaannisi sasenna tonaale hatto assine yaate. Afiinke afate hasiisa. Seekkine nabbawate hasiisa. Aana aana calla la''ate ikkikkinni umateeti hasiisawo yaate. Maganu qaalisita mistire aanaadi wore umi seekke umaahu afirawo yaate. Ummeennaati fultaahu worqe ummikki fultaakki gede umme ummi kiiro worqe leeltaadha seekkine umate hasiisawo. Qaale tirrayote. Huuccatto hasiisawo. Qaale nabbawa hasiisawo. Sayikkiti hasiisawo maati? Kuni qaali xaafami wote historical background yineemmori kuni qaali xaafami wote hakka wote nooti mannunniti woga maati? Hakka wote kuni qaali hasaawami wote coyi'nayihu qaalu maati? Hiikko afoo coyi'rawo mannu? Daga hakku hakka wote noo daga hiittoote? Hakka wote intanni sagale hiittoote? Hakka wote noore kuni qaalu xaafami wote noo xaafami dargano baahileno afa hasiissawo yaate. Xaqqamaarichino. Xa'minayi mayira xaafamiyo? Mamoote xaafamiyo? Mayyaanno? Konne baala assa hoongiro Abiraami dilame Abiraami mitte aleenni galtesi lame meento adhe no yaate dandiinanni yaate. Miyaati coyidhoonke sammito yee Phaawuloosi coyi'no noona miyaati sammito coyidhoonke mayira coyidhanni no? Ati dimiyaate Maganu mine mayira hasaabbanni nootta? Mayira coyidhanni no? Mayira zammartanni no? Mayira sabbakkanni no? Sammi yii yee miyaate ufate dandiinanni yaate. Mayiraati yiihu Phaawuloosi? Hakka wote noo baahile maati? Hakka wote nooti mannuti woga maati? Hatte yii wote hegerera hakku qaali alamete noo manni baalu harunsaa gede xaafamino, hakko noo manni calla xaafamino. Hakkoye la'a hoongiro miyaati coyidhoonke, miyaati coyidhawote agure fulate dandiinanni. Miyaati umose xaaxidho yaannono noo daafira umo xaaxidhinokkite miyaata beetekiristiyaanete akkawaawera la'nanni wote umo xaaxirettakki mayira fuloottati yine hanqateno dandiinanni yaate. Mayira yii hakka wote noo baahile maati, hakka wote noo mannuti woga maati? Manna baala ikkita gede yiinso hakka noo manna callaati xaafamino. Konne baala mayira mayira mamoote yinayi xa'minan xa'mate xa'minayi tirraayihu ikkina kaote sorote harate dandiinanni. Mitte hige manchu maxaafa togo asse fane. Yihudam taanqo ሞተ yaanno alayo Yihudino qalxame reyi cufe tenne xaano ሕዝቅኤል መጽሐፍ አላወደ አንተም የሰው ልጅ እንዲህ አድርግ ያነው ነበር አትኖ ማንቺ ቤት አቷሲ ይሁደ qalxame reyi atino hatto assi mayyaanni nooe kuni maxaafi qalxidhe reyi yaanniwe nooe mitto qaale mitto arafto nagare ወይ mitto calla nabbambe Maganu qaale ditirrayi mayyaate hedewo kaa yineeti context yineemmori mayyaate hedewo tirraayote hatto assineeti tirraayo kuni konne maxaafa tsaafihu mayyaateeti maa sayisate hasi'noti sokka maati sayisate hasi'noti sokka maati hakkoye mitto qaale calla nabbambe Maganu qaale doctrine difushshinanni tamaarsiinsayita timirte difushshinanni mayyaate hasi'no diandi baxummo gedeeti asse tireemmo anera woyyaae gede asse ditireemmo hakku umi tsaafichi mayyaateeti hasi'nohu lawishshaho Maganu Hizqeeli illekki baxxannota galtekki atewi haareemmona wi'litooti. Wi'la calla ikkikkinni wi'lanta akkawate daanno buddeenan sagaleno ittooti wi'late mannu abbaaye sagale. Waayikkisote yineemmo. Ittooti waayikkiso ittooti yinosi. Hattee haadhe xa tenne saatera mannu reyanno wote wi'la cubboho yite wi'litooti wi'litooti yaanno Maganu qaalina yite manna wi'la baala horo uffaari. Ani di wi'la ka jawachishayi noommo manna wi'le wi'le yaanni di jawachishayi noommona hakka wote mannu baalu xaalamete hee'rawo manni albira daanno no wi'loonke yee kullo adikkio isira hakku manchira calla xaafantinote hatti sokka. Hizqeelira calla uyinoonnite umisira calla. Ikkina wi'lawano hadhinoonte sagaleno ittinoonte hatto hatto yinannita dikkino. Maganu mitto mancho ale albaa urattote caammakki fushshiri yino daafira beetekiristiyaane ha'nanni wote ikki wote caamma fushshi'nanni hatto siraati ha'nara dikkino. Kuni lawishshaho abboommori. Hakka wote noo baahile maati? Mayi kaeetino? Albirano kun kaajje albirano daggaa ilamarano manna baalaho yinoonni higgeetinso mittu manchira calla xaafantinote. Konne baala seekkine la'ne hatto assineeti qaale tirrannihu yaate. Hatto assineeti tirrannihu. Ka'a wote kayinni sorote qaale kulate dandiinanni, sorote assine tirate dandiinanni. Mitticho xiqise calla adhine dondiha ikkiro. Na hatto assine tirranni wote Maganu qaali bashsho wole doogo itidhama yaate. Ani hatto asse dihedoommo. Ada ise hattootini yinanni haarore tamaar ronsanni. Kunnira Maganu qaali nabbawate hasiisawo huuccattotenni seekkine kawanna ka'a seekkine la''ate hasiisawo mayira mamoote hiitto xa'minayi adabbaate hasiisawo hakka wote kuni qaalu kuni xaafamiyote mannu coyi'rawo qaali maati hakka wote noo woga baahile maati xaafiyu maa hedeeti xaafiyohu sayisate hasi'noti sokka maati hatti sokka hakko manchira calla xaanfoyitenso daggawara maranno alamete baala hee'rawo mannira iillitawo yine xaanfoonnite konne baala kawa ka'a la'neeti tirraahu ikkina mittu qaali carra tirriha ikkiro Maganu qaale huwatate didandiinanni yaate. Na anabbawanna tirate lamente anabbawate anabbamboonniha Maganu qaale togo assine tirate fichesi kulate qaale huwatate kaa'litanno. Paaster Maganu maassirohe danchu daninniiti xawisoottonkehu tenne hala'lishshe. Baxantinoe macciishshaanonkenna daa''ataanonke hatte yannara Maganu qaale tira hasiisinohu lamu coyi kaiminni ikkinota la'neemmo tenne xiinxallonke giddona. Mittu wonano kayinsummonte gede mannu kuni lamalawo diro ikkitawo yanna Baabiloonete keeshshino mannaati. Wolewa wole gobbara wole afoo coyi'rayi wole woga giddo keeshshino mannaati. Rooru manni hakkiicho ilaminoha aja manna ikkinota heda dandiineemmo. Alba kawii ha'rinohu diro lamalawo settawo sainosihu shiima mannaatilla. Rooru manni hakkiicho ilaminoha ikkara dandaannona afoono coyi'raahu insa afoo calla ikkikki digatino. Xa kayi kuni qaali nabbawamaa woyite Maganu qaali borreessaminohu Ibiraawuyaanete afiinniiti. Qaalu tirono hasiissinonsa. Xa Sidaamu afiinni, Amaaru afiinni, Ingilizete afiinni, Oromote, Tigirete afiinni yinanni ha'neemmonte gede qaalu tirono hasiissinonsata la'neemmo. Qaalu tiro calla ikkikkinni wona paasterino kayisinte gede hedote tirono hasiissinonsata la'neemmo. Itiyophiyawichu jandarabi yaannoha Maganu qaali kulaanke woyite Isayaasi maxaafa nabbawayi noota Filiphoosino mare xa'minosita konne nabbawattori huwatatto wodanchitayi nootto yee xa'misita xawisaaehu nookkiha tiraaehu nookkiha hiikke huwateemmo yee dawarinota la'neemmona Maganu ayyaanino kaa'linasi Filiphoosi huwataa gede asse kaa'linositanna gumuloteno hakku Itiyophiyawichu xammaqaminota hagiidhayi gobbasi yiinota Maganu qaali kulaankena qaalu tirono lowo geeshsha hasiissannota ikkitinota Maganu qaali kulaanke. Paaster Maganu maassirohe gumulote xa'mo'ya maahoyya qaalu nabbawami tiraminona qaaleno macciishshitu wo'mu wodaninsayina gumulote dagate dawaro maati? Hiittoonni qaaleho dawaro yitiro haransite worattonke. Maganu qaali mannu wodani giddo eiro abbaarichino assaarino. Pheexiroosi Qullaawu Ayyaaninni wo'me Phenxeqosxete barra sabbaki wote Maganu qaali maassinsa yaanno qaale macciishshituri wodaninsa qasami yaanno. Hawaariyaatete looso lamenna sajjina lamalara wodaninsa kisami mitu mite turgumera qasami yaanno. Soqoxa coyetenni urdete qansoonni gede yaate. Mite mite turgume qasami wodaninsa. Qaalu bisete gede muraawo wodaninsa qasamita roduuwa'ya maassino yite xa'mitino. Maassino yeteenna Pheexiroosi aagintaabbe Maganuwiinni maaro xa'midhe. Xa koye no la'neemmoti teeti Maganu qaale nabbabbu gedensaanni mannu cubbonsa qaagino, cubbonsa leellishinonsa Maganu qaale. Maganu higge nabbawantu wote, Maganu qaale nabbawi wote insa cubbonsa togo xawise leellishinonsa. Hakkuyi gedensaanni cubbonsa Maganu albaanni aagitta maaro xa'midhinotanna wi'litinota la'neemmo. Wi'litino, wi'latti busha dikkitino, dancha. Wi'la dancha. Labbaahu diwi'lawo yineeti hendayihu lowo gara labbaahu diwi'la miyaate wi'la ikkiyote miyaate ledoote amadisiinsayihu. Maara wi'lawo gawo labbaahu. Mootichu Yesuusino wi'liyo Yerusaalamete katamira. Pheexiroosino cubbo loosihu gedensaa wi'liyo. Phaawuloosino wi'layi kuleemmo'ne yaanna macciishshine. Maganu qaali kisawote labbaahunna miyaate kuni manni wi'leenna hatti wi'la danchate. Heeshsho Maganu higge diigginota Maganu aana busha assitinota affeeti wi'litinohu. Hakkiichi kae mayyiinsa? Tezeri wi'litinoonte. Kuni manni kuni barri Maassamino barraati. Mayyaanno teyo Magani'nera maassammo barraati. Wi'litinoonte, hindiiddo'ne duntinoonte. Nahimi maxaafa fooliishsho sette kiiro honsetera wi'litinoonte. Wi'litinoonte. Kuni Maganu ayirriyo barraati. Ayirrado barraati. Hindiiddo fultoonke'ne. Woroonni anabbabbiniha ikkiro intaare angaare abbe. Uddidhe. Maganu albaanni hagiidhe. Maganu hagiirri ki'nera kaajjille'ne tina. Maganu hagiidhaa wote dancharichooti. Hakkoyeti ninkera kaajjillenna hagiirre aannonkehu. Iso hagiirsiisate. Na Maganu hagiidheho yaate. Mannisi qaalesi la'a wote hakku qaalisi giddora e'e manna huwata abba wote hakkiichi sae hagiirsiisaari mannu Maganono hagiirsiisaa mannano hagiirsiisaa mannu qaalesi huwata wote. Maganu hagiidhaho hatto ikkaa woteeti. Na hakku qaali mannu giddora e'e togoo soorro abbiyo. Wi'le egennewokki manni wi'liyo. Maganu higge hiiqqinummo ada. Ada sorote aate hee'noommo yee wi'liyo. Wi'leenna wi'litinoonte. Uddano'ne uddidhe intaare angaare qixxeessine hagiidhe hagiirru barraati kuni hakko wona yuummo'ne gede ayyaanaho hakku barri na kuni barri wi'linayikki dikkiyona wi'litinoonte yee uddidhe itte agge hagiidhe intaare angaare abbe yee kuleonsata la'neemmo. Wi'la danchatena wi'linay dee'nay cubboho cubbinkera wi'la danchate ge ga'ano eembarano Maganu maarie maarie maariyohe gatona yiihe gedensaanni bero wi'lootto cubbira galagalte teyo wi'latto mikiniyaati dino. Hagiidhate hasiisawo yaate. Hakkuyi gede Maganu abbiyo soorrora hagiidhate hasiisawo yaate. Na hagiirru barraati kuni ikkina wi'lanniha dikkiyo yee Iziri manna wi'laakki gede kuliyonsataati la'neemmo. Paaster Maganu maassirohe danchu daninniiti xaphi assoottonkehu. Baxantinoe roduuwa, Maganu qaale nabbawa, Maganu qaale macciishsha mageeshsha hagiirsiissawotanna heeshsho xaabbawota ikkitinota techo xiinxallonke rosiissaonke yaate. Miteekke komanni borojjimmate keeshshi dirrara Maganu maa assinke tenne tini heeshshonke aana ikkitaa woyte isi la'anso dila'aa yaanni Maganu aana gungumayi keeshshiyo manna ikkara dandaanno. Xa kayi qaale fane la'aa woyte ada Maganu yiinoreeti ikkayi noohu. Hattino maati? Ane ee yitiniro, ane ajajantiniro ba'latto ittinanni. Tini tini atooti harunsaa'ne gibbiniro kayinni kuni kuni qarri qoomama iillitaa'ne yaanni coyi'rinota baalare la'inota la'neemmona konne la'u woyite lawaae dandaa hoogge wi'litino. Ada heeshshonke aana dayi qarri baalu kaimi di Maganohona ninke umonkeeti yitayi aagintaawate wi'la wi'litinota la'neemmona baxantino roduuwa qaale la'neemmo woyite Maganu qaali heeshshonke kisaa woyite ninke aanano badooshshu daanno hakkoye badooshshe heeshshonke aana la''ate qaalu widira goo'nammoranna nabbambammora macciishshinammora hasiisawo. Maganu kaa'lonke. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara lamalki xiinxallooti assineemmohu hattee birxichino Our Forgiving Father gatona yaanno annanke yaanno birxicho afi'reyo hattee xiinxallono ki'nenni ledo assineemmoha ikkawo. Hakka geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Techo xiinxallonke gumulatte Paaster Beyyene huuccatto assaonke Magano galataonke galanto. Huucci'no. Maganonke nannanke galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko. Tenne kaayyo uyiteennanke teyo mitteenni konne qaalekki la'nammora dandiinoommo daafira. Oottonke eltora ate galaxxate hasi'neemmore baala atewii xa'mate mitteenni gamba noommo daafira galaxxineemmohe. Qaalekki oottonke daafira doogo leellishaankeha so'neemmote sorote qolaankeha qaalekki oottonke daafira galaxxineemmohe. Qaalekki calla ikkikkinni qaalikkita tiro kulaanha qullaawa ayyaana oottonke daafira. Qaalekki rosiisaa mannano oottonke daafira. Tunsichoho calluwanke aguroottonkekki daafira galaxxineemmohe. Qaalikki yaannota assinammora, qaalikki gede hee'nammora, qaalikki gede qaanfammora ati kaa'linke. Xa ninke qarri egennonniha dikkino. Egenno hooggeennanke ikkikkinni anfa hee'ne qaalikki kula hee'ne hee'reenna sorote ha'neemmote. Maalinke qarriseenna. Mooticha'ya barru tuqa la'neemmohu anabbambeemmohu ate qaali atewiinni daggaati sokka atewa shiqishshaanketa ikkitawo gede. Jawaantayi uurrinayi ha'neemmo gede assitaanketa ikkitawo gede huucci'neemmo. Cubbonke baala assinoommoha gatona yiinke. Gatewo dirinke baalate ledo mittee qaanfammora ati kaa'linke. Heeshshonke giddonni baate hasiisaare baala busha rumushshu cubbunniha ati buqqisse attora huucci'neemmo. Qullaawu ayyaanikki wonshinke. Konne qaale macciishshitaare baala addi assite maassiri. Mootichinke Yesuus Kiristoos su'mi huucci'neemmo. Amiin. Baxantino roduuwa Mootichu elto baalunku ledo ikkito daggawo lamalara xaandammo geeshsha keerunni. Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke belanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonke ferna Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke belanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonke ferna.